Hola, hoy vamos a trabajar en este Toyota GT86 que tiene un fuerte ruido en el rodamiento trasero y vamos a reemplazarlo. Podemos escuchar claramente el ruido que provoca este rodamiento al girar. Comenzamos desmontando el caliper y las pastillas de freno. Detectamos que las pastillas de frenos están totalmente gastadas y necesitan ser reemplazadas también. Vamos a retirar el disco de freno introduciendo estos tornillos en estos orificios creados para separar el disco sin tener que golpearlo. Habiendo retirado ya el caliper y el disco de freno, podemos escuchar aún más claramente el ruido proveniente de este rodamiento. Para comenzar el desmonte del rodamiento debemos retirar primero esta tuerca de la punta del eje que, como vemos, está marcada para evitar que se pueda salir. Debemos levantar lo más posible esta marca para poder retirarla. Vamos a retirar el sensor ABS Anti-Lock Braking System para evitar que se vaya a dañar durante el proceso de la extracción del rodamiento. También tenemos que retirar todo el sistema del freno de tambor que está presente en esta rueda para poder retirar el rodamiento. Vamos a utilizar un martillo deslizante para aplicar fuerza y retirar el rodamiento. Se pasa mucho más trabajo para extraer este rodamiento del que podemos ver en el video. Y después de muchísimo esfuerzo, logramos finalmente retirar el rodamiento del eje.
y percibimos cómo girando lentamente con la mano, este valero produce este ruido. Imagínense al girar a alta velocidad. Aquí tenemos el valero o rodamiento nuevo que vamos a instalar y comprobamos que al girarlo realmente no provoca absolutamente ningún ruido. Vamos entonces a montar el rodamiento o valero nuevo, realizando todas las operaciones de manera inversa con mucho cuidado para que todo quede correctamente. Comprobamos que el valero fue correctamente instalado y que no provoca ningún ruido al girar.
Es muy importante volver a realizar una muesca donde está indicado en la ranura del eje para evitar que nunca este valero se vaya a zafar. Vamos entonces a instalar el disco o el caliper con las pastillas nuevas de freno. Y de esta manera hemos terminado con el reemplazo de este rodamiento. Espero que este video te haya gustado y te sea de utilidad. Muchas gracias por ver nuestro canal.